Sekretáriu Estadu ba Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, servisu hamutuk ho ANTLF, hala'o inspesaun direta ba sistema drenajen iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Tersa-feira ne'e, Sekretáriu Estadu Germano Santo Brites dehan, ne'e parte ida husi esforsu governu nian atu identifika no rezolve problema drenajen ne'ebé entupidu ho rai no fo'er, hodi kontribui ba inundasaun iha aeroportu bainhira udan boot akontese. Portantu, problema inundasaun ne'e la'ós de'it afeta ba infraestrutura, maibé mós fó risku ba seguransa aviaun no operasaun aeroportu. Governu através SEATOU mós halo liña koordenasaun ho Ministériu Obras Públikas no entidade relevante sira, atu oinsá mak bele halo redusaun volume inundasaun iha fatin refere. Ekipa konjunta mai hamutuk ho Prezidente ANTL, ho ekipa iha aeroportu nian. Ita mai atu haree drenajen ne'ebé maka nakonu ho rai, ho dun. Kria inundasaun. Talvés kuandu udan ona, sempre bee nakonu iha valeta, i bee lala iha, talvés bee ne'e sa'e ba iha, aumenta i prejudika fali ita-nia transporte sira atu halo kontrolu ba iha portu laran. Tempu para ita efetuar iha aeroportu ne'e para atu bele normaliza tiha valeta ne'e, para udan karik bee boot husi parte Comoro ne'e leten ba, Campo Claro, Mamuju husi parte Comoro ne'e mai karik, udan la'o, se ne'e tama iha ne'e nakonu, ne'e bele la'o, sira haree iha agrikultura ne'e mákina sira. Ne'e bele soe ba mota Comoro. Marineiru. Ohin, atividade ne'e responde ba preokupasaun ida hotu nian, povu Timor-Leste, liuliu ba maluk sira ne'ebé sempre akompaña hela kuandu udan ona sira sempre tau vídeo, bee tama iha aeroportu, bee tama iha. Ya, Exelénsia, ita-boot garante katak ho normalizasaun ida-ne'ebé. Sin. Atu fó garante 100%, ha'u sente labele. Tanba klima ne'e, mudansa ne'e ita la hatene. Maibé, atu tenta dehan katak servisu ne'e ita halo, ekipa konjunta halo, liña de inspesaun, liña Obras Públikas, Feras. Ami halo hela, agora daudaun ne'e, loron kuaze semana ida ona. Obras, ekipa konjunta SEATOU, kompañia, ami valeta ne'e iha parte rotunda Prezidente Nicolau Lobato. Tanba bee kuandu naliu, ne'e la tama ba valeta. Entaun, bee ne'e sai mai estraga ba sul. Agora daudaun ne'e kompañia halo hela, obras halo, iha hela ona. Fiar katak udan boot agora, bele halo kontrola, aproveita bee ne'e bele suli tama iha valeta, bee maka orsida nia rohan ne'e sei sai ba fali iha Pasifíku, Raikundu, ba rate, Raikundu nia sorin. Ne'e, bee mai iha ne'e karik mós. Nia volume la hanesan mós ona akontesimentu sira ne'ebé mak liu ba iha, bulan hirak liu. Ida-ne'e mak agora. I ohin ita kontinua mai ne'e para bele. Mas se ita hadi'a di'ak hotu, ita la garante 100%, pelumenus bele redús. Enkuantu, Prezidente Konsellu Administrasaun ANTLF, Romualdo António Soares da Silva, apresia ho SEATOU no ekipa konjunta ne'ebé halo intervensaun direta iha terrenu. Maske la garantia absoluta atu evita inundasaun totál, pelumenus medida preventiva sira ne'ebé implementa ne'e bele redús volume bee ne'ebé tama iha área aeroportu. Bi sira maun sira sira agradese buat sira mahal cobertura i ohin ne'e ha'u agradese ba sira. Ne'e kontinua hanesan ho inundasaun semana ida ka rua liubá. Ohin ne'e ami komesa halo hamoos ona, halo limpeza ona, haree katak hamoos ona. Depois disso, SEATOU mai para rau, rau, fo'er sira-ne'e. I ao mesmo tempo, ANTL mós normaliza ona, sira ita-boot sira bele no sorin ne'ebá ne'e. Ami ke'e tiha iha ne'ebá ne'e, ou ke'e lori ba soe ne'e ne'ebá para aban-bainrua udan karik bee mai karik bele fahe, bee balun tun mós ne'e, bele halai ne'e. Depois ba tama iha pista ne'e, okos ne'e, bele sai ba tasi. Ne'e ami la'ós hanesan atu garante 100% para atu bele la iha inundasaun, maibé prevene ona, ou redús ona volume bee ne'ebé mai. Tantu iha iha parte bundaran ne'e ho ita-nia aman Nicolau Lobato nia estátua ne'ebá, no mós iha ne'e ita bele redús ona bee sa'e. Hodi nune'e maka ANATL loron rua liu ba, tolu liu ba, semana kotuk liu ba, ami komesa normaliza ona, ke'e ona, komesa leno ba, lori ba to'o husik ona iha bee saida ne'e atu ba iha ba tasi ne'e. Em princípio, agora daudaun ne'e, hanesan ita hotu hatene katak Waskita manán projetu ne'e komesa halo daudaun ona, agora daudaun ne'e halo ona taxiway paralelu. I ohin komesa kompañia Santos nian prepara ona atu sobu nia hangar ne'e, espera katak semana laran sira bele sobu hotu, depois Waskita bele ke'e ona, paralelu taxiway bele mai para iha ne'e, depois sira sambung fali sorin ne'ebá, hotu tiha, depois maka halo tiha apron iha ne'ebá, mak depois sobu fali. Entaun, servisu kona-ba Waskita ne'e halo pista ne'e, sira komesa hahú servisu ona. Hanesan mós kompañia ne'e kan kompostu husi tolu, kan? Sua Exelénsia Ministru das Obras nian, parte IDB nian, maka Waskita manán Real Cruz nian, depois husi DFAT nian Austral em prosesu hela. Halo servisu, no mós JICA nian, Breng ne'e, kompañia iha ne'e, espera katak fulan ida rua tan sira bele halo ona, depois ba ami ofísiu ezistente, i ami bele muda mai iha Kobe House ne'ebé agora prepara iha sorin ne'ebá. Entaun, ami ofísiu ne'ebá ne'e bele sobu ona fulan ida rua mai. Ohin ne'e, JICA bele hahú ona halo prepara konstrusaun ba terminál foun. Mais ou menos ki durasaun no orsamentu? Durasaun, sin, durasaun ne'e, yang kata, tuir planu governu nian katak hakarak ka lakohi tenke to'o tiha 2028. Tenta mais posivel para kompañia, ajénsia tolu ne'ebé iha ne'e, Waskita, hosi DFAT nian, hosi JICA nian, hosi IDB nian, bele servisu kompletamente, bele to'o 2028 ne'e, bele projetu ne'e bele hotu remata inaugurasaun. Orsamentu ne'e variasaun la ne'e, labele dehan tanba ne'e iha kontratu. Portantu, intervensaun konjunta entre SEATOU, ANATL no parseiru sira reflete esforsu governu atu responde ba preokupasaun públiku no asegura infraestrutura vitál, hanesan aeroportu internasionál, bele opera ho seguru, liuliu durante tempu udan. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.